Buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv caamx mbuo naaic gaax yie mbuo zoux haaix nyungc gong nor, yie mbuo daaih nqoi mv deix naaiv oc. Naaiv nqoi mv deix cunx naaiv oc. Naaiv ga'fei cunx naaiv oc. Maiv daan naaiv hnangv, yie mbuo aengx hietv buonc la'haaix wuov, mv gaengh hietv. Naaiv lungh horngc hietv mv gaengh duqv, mv baac yie mbuo nqoi mv deix cunx naaiv oc. Naaiv yie mbuo nqoi duqv zaih deix mingh ndaauv gorqv. Naaiv mbuo mienh muoz mangc naaiv, nqoi duqv camv hnoi loh, nqoi lauh haic, nqoi mv ziangx, nqoi hitv hitv kuonx oc. Hnangv nor, nqoi yie mbuo yaac mv nqoi aengx mingh zoux ganh nyungc mingh. Maaih nqoi duqv lauh nyei. Sieqv dorn ganh nqoi hnangv, yie yaac mv duqv kungx, yie mingh fuqv ndie la'haaix mingh naaiv mingh wuov nyei, mv duqv caux ninh nqoi, duqv nqoi duqv i hnoi naaiv hnangv. I hnoi naaiv hnamv daaih ziangx lorqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc, buangh mbuo mienh muoz. Nyungc gong nor haiz maaih camv dauh naaic nyei. Ih hnoi guai ziux deix daaih bun yie mbuo zoux nyei gong oc. Naaiv guaix naaiv nyungc ndiangx-cunx naaiv, sieqv dorn nor guaix jienv mingh naaiv, butv bumv deix naaiv oc, camv haic oc. Ih hnoi ziux jienv jorm aqv. Naaiv guaix hnangv nor, guaix fai guangc naaiv ndaauv gau, cuotv camv haic. Camv oc naaiv. Duqv nqoi gau loh. Maiv deic-bung duih mbiungc oc, mbuo mienh muoz nyei. Deic-bung mbuo duqv duih mbiungc mv duih mv bei. Naaiv haih duih mbiungc, mienh muoz. Naaiv mv maaih. Waac waaic deix naaiv mv baac daaih zuqc nqoi guangc. Nqoi nor deix naaic ninh hu daaih mv benx lorqc. Camv haic. Ga'naaiv ndiangx naaiv, ga'fei ndiangx naaiv ninh cuotv cunx camv gau. Hlo deix naaiv, nqoi guangc deix. Deix hnangv nor zungv naaic mv maaih. Zungv naaiv maaih dien nguaaic hnangv naaiv. O, naaiv nyungc ndiangx naaiv ninh ziangh hnyangx liuz hnangv nor loh. Oix nqoi haic mv bei loh. Yietc jieqv ziux yietc jieqv nqoi. Nqoi duqv yietc ndui ndui nyei oc, taux mv gaengh nzengc. Naaiv nqoi nor gengh, ih hnoi nor nqoi mv dongz aqv, naaiv zorqv lamh nqoi mv dongz loh. Hlo gau laqv. Mv deix faix naaiv zuqc nqoi nyei. Ga'hlen naaiv camv haic naaiv zuqc nqoi. Caamx mv nangc duqv kungx zoux video. Dongh hnoi faaux hnoi nyei oc. Zoux gong mv duqv kungx doqc nzung. Nzung corc aengx maaih nyei. Leiz-fingx nzung corc mv gaengh doqc mv gaengh dorng, mv gaengh duqv kungx zoux. Haiz lungh muonz doqc duqv nyei lorqc, mv baac mv maaih. Zoux gong daaih luonx ninh lueic oc. Lueic mv doqc bun mbuo mienh muoz muangx. Jiex ninh deix mangc gaax. Tin-Hungh bun ziangh hoc nor daaih doqc deix an jienv bun mbuo muangx. Dauh oix muangx nyei nor. Naaiv deix waac-dorn, waac-dorn faix naaiv. Buov naaiv ninh ziangh biouv mv baac naaiv ninh liouh nzangc hnyangx nyei. Deix ninh cingx haih ziangh biouv. Deix naaiv ih hnoi naaiv nqoi nzengc aqv mv bei. Mv maaih camv mbu'ziex. Maaih naaiv faaux ndau jiex maengx deix naaiv. Yangh naaiv faaux. Huaav buoqv naaiv, wuov ziex hnoi loh, ziex dorn ganh nqoi yie fuqv miev. Naaiv hnoi yie mbuo nqoi mv bung, nqoi ndiev maengx faaux daaih. Ih hnoi nqoi faaux naaiv. Njang hnoi nor, hnangv daaih ih hnoi nqoi nor njang hnoi nzengc lorqc. Camv. Ziux dien sieqv dorn nqoi gaax ninh cuotv ndau nyei. Zuqc mv zaqc ninh nqoi siepv. Biorqc biorqc deix ndau, guai deix ding, dingc jienv ndiev. Naaiv deix faix naaiv yietc zuqc nqoi. Naaiv biouv hlo deix aqv. Mv bung coqv hietv jienv buonc, ngaanc bung corc mv gaengh hietv oc. Njang hnoi mangc gaax, hitv deix da'nyeic aanx mangc gaax duih mbiungc fai mv duih. Duih mbiungc norm daaih hietv. Naaiv corc maaih norm baav biouv nyei. Biouv nyim hnangv nor. Maaih nyim nyei oc. Nqoi faaux ndau mv buoqv naaiv, zuangx jienv deix ndiangx, zuangx huih-ziu nor, huih-ziu daic nzengc. Laaic duqv mv buoqv ga'naaiv haih wuon hnangv. Mv baac mienh yaac fih hnangv nyei, hnyangx naaiv wuon camv gorqv oc. Benx baengh wuon yiem ziex norm guoqv benx nzengc. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Naaiv yie mbuo nyei gong caamx se hnangv nor. Naaiv ziux deix, guai ziux deix an jienv naaiv oc. Naaiv zuangx jienv huih-ziu, huih-ziu daic nzengc mingh yaac mv nangh. Maaih deix baav hnangv ndiangx guaix fuqv guangc nzengc aqv hnangv nor naaiv. Mv deix ndiangx naaiv zuangx daaih louc huih-ziu naaiv. Zaqc zuangx jienv nangh zungh nangh zungh, daic gorngv mv maaih aqv. Ih hnoi naaiv guaix guangc nzengc hnangv nor, maaih zungh baav hnangv nor. Naaiv nyungc biouv naaiv, ga'fei naaiv yaac mv dongh torngx. Zungh naaiv biouv hlo gorx loh, hnangv aav lamh duqv siou nor, mv baac maaih deix fitv nyei naaiv. Sou nzieng naaiv deix hnangv nor fitv naaiv. Mv dongh torngx deix. Mv zungh naaiv gorngv taux dih hnoi siou nor ninh ndortv nzengc aqv, gorngv mbuo mv gaengh ndaangc. Hitv naaic kov ndongc naaic hlo aqv, wuov maengx zungh yietc fih hnangv nyei. Naaiv ninh ziangh nangc benx ih hnyangx naaiv. Ba'hnyangx ziangh liuz ih hnyangx naaiv yaac mv ziangh loh. Ninh daic gatv guangc ninh. Nor, Guaax ziux deix aqv naaiv. Mienh muoz mangc, fuqv bumv deix mv gaengh nqoi nyei naaiv. Nqoi gorx-youz nzengc. Naaiv nqoi daaih forqv nyei, guaengx jienv ndui ndui deix. Ih hnyangx naaiv mv hiuv duqv hnangv nor loh. Mv maaih nquaah ziangh biouv nyei loh. Nquaah zoqc gorx. Naaiv cingx hnangv nor. Naaiv nquaah hnangv nor naaiv, mienh muoz mangc gaax naaiv maaih mbu'ziex biouv oc. Hnangv nor naaiv. Naaiv ndau wuov zungh wuov jaa-hingh nqoi wuov. Mv maaih aqv, maaih diqv dien dueiv naaiv. Ganh hnyangx nziex mbatc ndopv yiem fungc taan mv bei oc. Nziex wuov dorh jienv jei gaeqv mv bei mv hiuv aqv. Tin-Hungh ganh nyei fuqv liouc njiec hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo dauh dauh baengh orn nyei. Yie mbuo nyei gong se mv deix caamx se hnangv nor oc. Gorngv mbuox mbuo mienh muoz naaiv mv lauh ziangx aqv. Yie mbuo ih hnoi zoux liuz, gorngv duqv mbiungc nor hietv jienv buonc nor, duqv henh aqv. Duqv zoux video yaac duqv doqc nzung la'haic bun mbuo mienh muoz muangx oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz. Tov buangh mbuo mienh muoz yiem da'nyeic nzunc oc.